Sí, es una película animada. Está andando por esto, ¿sí? ¿Qué hacen?
üldse ühelik õigust rääkida siin suurkindrali vormi, aga samas kestilikus suuruses. Tuleb arvestada, nii väärtus on nimel kindral üks on. Muidugi võib ka see olla see, et kindrali tööl ja presidendi jõukondlas tööl on lihtsalt nii kindlameelne psühholoogiline kaitse, et nad ei luba läbi barjääri endale inimesi, kes näevad, kes oleks mingigi tagant või nii lähedaste pool, nii mingigi pidi õigust panete. Nii on absoluutne kindlus on, et tegelikult isegi, no ja see on, kui oled ise jõukondlaste ligi, väga kõrgel ja olnud siis riigis olles mingis muus suures kõva staadiumis. Selle teadmise ligi olles ja mõnel kõrge staadiumis olles. Võiduka, võidula, võiduni. Kirjutan üles. Абсолютно.